Dengan mangandrö-ngandrö ita doa syafaat, Ibu. Ba töfi 2020, lö hadia satu pun pekotolondra ibu-ibu saja mane. Lö hadia. Wah, ada saoga ke Zo'aya. Taroma li Lowalangi khöda ba zi bongi andre, tehalö moroi ba zura Galatia faza 4. Sura Galatia faza 4, ayati 4 irugi 7. Ba me no irugi inötö andrö, ba ifatenge Nono-Nia Lowalangi ni'adonogö ndra alawe, ba nibe'e barö mbawa goroisa. Ena'ö ihöli zi so barö mbawa goroisa, ena'ö falukha ita, fa'ono ita. Ba me no ono ami, ba no ifatenge Lowalangi Geheha Nono-Nia andrö ba dödöda si ao andrö, "He Aba, Ama." Tobali, tenga sa'ae sawuyu ndra'ugö, ono ndra'ugö, ba na ono, ba no sanema ondröita göi ibe'e Lowalangi. Ami fefu, shalom. Shalom. Selamat Natal. Ya'ahowu manunu fadu. Ira ama ina talifusö, tuho daroma li Lowalangi khöda ba zi bongi andre imane, "Omuso dödögu, tenga sa'ae sawuyu ndra'o, tobali ono ba khö Keriso." Bongi andre i'ombakha'ö khöda, ba wanörö tanö fa'atumbu Zo'aya ita Yesu Keriso, ba Yesu ba gulidanö. Ena'ö aheta ita ba sawuyu, tobali ita ono tanö föna Lowalangi. Amen. Hadia bangga ndra Bapak Ibu tobali ono Lowalangi? Wah, khö zi tambai da'ö mane genia, ono Lowalangi betul gue gitu. Sika udah kan. Oh, kita pada kemana ono Lowalangi betul kan. Gimana mana seperti apa dah pada ragu. Memang biasa kemana setengah mana dah bakal rera. Ya. Saya bang. Oh, ya, pokoknya dia jawab kan. Nah, oh, ini jawab siapa nih? Ono Lowalangi betul. Kan biasanya jago yono ifakuru manö röngö-röngö. Börö manga-manga ia ne i'ono ia sofö ya'ia. Tapi na ono. Manga nono, na ono ia, lö möi ni'oni-oni nono. Ya, na so pembantunya bada-bada wa ni'oni. Ah, ono nono. Ilau ma'igi isanakö ia. Ya'ita ono Lowalangi basmi, harus senang. Hadia hare zi tobali ono Lowalangi andre? Imane khöda ba zi bongi andre. Karena kita anak, maka Allah telah menyuruh Roh Anaknya ke dalam hati kita yang berseru, "Ya Aba, ya Bapa." Ternyata barö me ono Lowalangi ita, no ifatenge Geheha Yesu bakha ba dödöda. Padahal mirip-mirip ita Yesus, kan gitu. Asal lö mofönu-fönui. Saya nyoba luar, lö mana so fönu, mana saya nyoba. Ya Allah. So fönu. Baik, itu baba nyoba luar. Na u'ila ya deh. Taya bau hidu. Ayo, mana, mana, fuli na ila nyoba. So Geheha Yesu. Pasti mana lagi baca fuli, ada na u'ila mana fuli. Mege. Tenga so zame-ame'e laföna. U'ila sebua itugu sökhi gamuata ba rafule. Tenga khönia ba sa usofu sebenarnya, mane khönia. Mane, mane. Ih, haniha nono si möi föna. So mege nono si möi ba da'a me pagi me. Imane khögu, "Ono Bapa Tome Ama Tini." Mane, "Ih, ternyata irongo-rongo ligu kabulai." Lafiso. Ba awena anehe ndra'o. Ternyata oboyo lima rafule. Ya, iya. Halus ternyata na muhede marafule. Ya, iya, aku mane-mane selamat datang. Mane-mane kasar zui permainan marafule ada. Lö me urongo linia mege andre. Umane ternyata na lahaogö-haogö nia walu. Oboyo na muhede. Ono Bapa Tome Ama Tini. Umane-mane, no möi Geheha Yesu andre ba dödönia. Da'ö zi so ba wa'auri zi mane talu ba zi mane luar biasa, penuh senyum. Me no so Geheha Yesu ba dödöda, imane, takaoni Lowalangi, "Ya Aba, ya Bapa." He Ama. Na bahasa kerennya nih, na tola tawa khö Yesu ada tawa, "Papa." Tola wai binagania. Pa, ba böi manofu da'ö ba zi faola. Mane, "Ih, hanya papa baru khö binagania." Amada si so ba zorugo. Papa. Tola. Ya, iya, Pak. Ya. Roh Yesus yang ada dalam hati kita, yang memampukan kita berseru, "Ya Aba, ya Bapa." Pada geluahania, na ada apa? Agama Yudania, "Papa, Bapa." Ada. Lö, lö. Pada nama sih Bapak Ibu, atau ada? Papi. Yesus. Tapi wae, Mama Yesus. Lain-lain wa khöda, kaoni Lowalangi mamau, lö. Aduh, Papa. Ba börö me so nama ba wa'aurida, me no takaoni Papa no mege, ba tahatö ita khönia. He lö awö-awö wa kayo satua, na ononia tetapi hal kayo tua ia gatua, kira-kira dinikmati ba wa'aho dödö namanya? Lö. Somasi manema fa'ahakhö dödö, fa'ebua dödö namania, mesti ahatö ia khö namania. Si manö da'ö ita tanö föna Lowalangi. Coba bersaing kita ba hatö dödöda khö Lowalangi. Pasti lebih ebua dödönia ba zahatö tödö khönia. Ada börö, ononia. Tapi so nono sahatö khö namania, so göi nono si fadödöu khö namania. Ba u'ombakha'ö khöda, na ono Lowalangi ita, ahatö ita khö namada andrö, ba ya'ita pasti falukha ita ba ebua dödönia. Ba tenga ha da'ö, ita fondrondrongo göi wotu namada. Na so Geheha Yesu ba dödöda, muhede-hede bakha dödöda andrö. Muhede-hede bakha dödöda. Hadia kira-kira niŵa'önia? Falua zi sökhi. Da'ö duhu. Na so mena ba dödöda imane. Me lö wa galagu dalifusögu andrö sa'ae. Ba lö me kue dani ba tauba. So ba dödöda. Apa? Lö wa galagu makhögu sa'ae. Kan lö kue, lö wa galagu makhögu. Lö be usu. Tapi na so Geheha Yesu ba dödöda. Hai wa Geheha Yesu da. Iŵa'ö bebe'önia. Lö, oi. Imane, "Be manö." Lö rugi ndra'o be manö, önia, no itörö ba zi lö be ba önia. Imane ki afökha. Ba lö wa galagunia khö. Imane Eheha Yesu mege no. Be manö önia. Lö salania. Ba ganena no öbe önia. Masa atoto-toto khönia zi lö sökhi no ke. Amen. Da'ö Geheha Yesu. I'o'ö ita, ena'ö itugu kita o'ö gamuata nama. Kan ane ndraono, tumbu ia mena lö mirip ia khö bapania. Kan pernah mi'ila ndraono zi manö? Ih, hana baba nono ha, ih, tenga baba bapania, tenga baba mamania, tenga di baba cibayania, tenga di baba kakenia. Ih, hana be mirip ira ba ndrita ndra'o. Tanda tanya, lö? Ih, ana, ih, garitina ya'o ba, gariti bapa pendeta, be so amai. Lö mirip ia, nura namanya, aduh. Ada lö mau kabou, ibu nak kesa. Pasti fangöngö zi faoma. Ih, si bapa nono. Hana bapa nono. Ya, ya, ada lö bu nina, ada lö bu nama. Ira tatanya tidak sih ada bapa, bapa, ih. Lah, ada wanita si gariti da'ö ini gonya bapa. Pasti curiga niha fefu. Laŵa'ö, "Ada apa denganmu, Mama Kesia?" Ya, ya, ada gariti bu nonomi. Apa ini talifusö? Harus mirip. Mirip ia khö satuania. Ono Lowalangi ita, pasti mirip gamuatada khö nama. Bahasa Amin. Harus mirip, eh? Böi so khöda gafökha no mege tenga sa'ae Yesu da'ö. Ya, harus mirip. Ba me no manö sa'ae ita, ita ere no Lowalangi ta. Kalau kan ya, ada punya Yesu, mana Lowalangi ta. Nah, si no mirip khö nama ba zogora sa'ae, lö ifuli ia furi. Ba gamuatania me sawuyu ia no. Amuata nono Lowalangi sa'ae. Gamuatania. Amen. Kalau hanya berada si mabu-mabu, sa'ae lö mabu ia. Börö lö mabu-mabu nono Lowalangi. Lö tobere-bere danö khö nono Lowalangi, lö. Lö mai-mai ba lafomai nono Lowalangi, lö. So cucugu furi ba da'ö, lö mai ba lafomai. Ba me no manö sa'ae, lö i'aga-aga manö nomo. Ba ia ba gosali nono Lowalangi. Ada börö. So Eheha Yesu si so ba hama. Dengan mangandrö-ngandrö ita dua safa ibu, ba perempuan. Hera dödö pe. Lö hadia nilagu ibu-ibu no si mörö-mörö ba peasa. Lalö. Ba Trevi 2020, lö hadia satu pun ba kotolona ibu-ibu saja mane. Lalö. Wah, ada saoga lö Zo'aya. Wah, ternyata ya perjuangan pendeta dan lö talu ba Trevi pertama, Trevi kedua, telu, empat, lima. Pas, lö hadia mamörö sa'ae. Me börö tanö. Apa sa'ae möi ndra'o ya pada? Ai hal posisi. Ame gane, memang la fedro ngakö börö ira no ba. Masih ingat? Tapi ato to börö banget dengan dosa. Luar biasa Tuhan ba zi mane talua de. Luar biasa. Ya. Andrö ta'andrö saohagölö. Andrö taduhu ita nasa. Tobali ta'ono somasi. Sambua töi. Sambua. Imane, karena kita anak, ayat 7, maka kita juga adalah ahli-ahli waris oleh Allah. Sanema ondrö ita. Haniha ba gotaluada andre, na so kabu namania, siawia, lö labe khönia harato. Haniha? Bisa bato wai böi somasi khöu. Wai labe khöu sa, no fagawe negeri da'u. Siawia khöu pamaku, labe khöu harato. Semua, no fagawe no. Ai, oro da'u. Ya. Omasi siai niha nifotöi harato. Ya, jadi lalu awai, ai, khögu ai. Ai, imane khöda ba si bongi andre. Harato Lowalangi. He ba zorugo, he ba gulidanö. Ibe'e khöda ya'ita ono-Nia. Hadia harato do? Si föföna, ibe'e khöda wa'auri si lö aetu. Taröi gulidanö, zorugo na no bahas lagi pagi. Lö u'andrö. Kedua. Ye, harato nibe'enia khöda wö. Hadia zoguna khöda wamate ulidanö na. Na mofökhö ita, andrö khönia kesehatan si bohou. Eluahania na göna fökhö jantung niha, möi ia i'andrö haratonia, imane, "He Bapa si so ba zorugo. No tekiko jantunggu iŵa'ö doto. U'andrö khöu öbe khögu jantung si bohou." He Ama ba zorugo. No tekiko ba saraf-saraf gahegu ari faigi tö abua sena mofanö. Öganti. Be'e si bohou. Hadia zoguna khöda, ta'andrö khö Nama ba zorugo. Ono Lowalangi ita, falukha ita ba, ayo ngadu khö Nama ba zorugo. Amen. Ira manö ndra'ugö ba ngarö-ngarö. Inae, inae, mate sa'ae. Ira ono mure-fure. Abu lagi ndra'ugö mengaku lagi terang. Ira ono e, urusai sa'ae, ina ndraono e. We'e niha ina ndraono e, na mate no e. Lamane göi khöma. Ba, ye, wökhö no mege si manö ita ba laki ndrao, ba. Ba, be, ba dao me fuli. Harus coba mana kali. Ba, tola betul sekali. Ada mana ba ngarö-ngarö. Ada kecuali, oh ya, khöma ada ma'ifu. Ada harato mege. Haniha nasa zonikmati Lowalangi, na tenga samati khönia. Lö wöi nikmati si lö famati khö Yesu ba. Ha khöda ya'ita si so famati khö Yesu. Andrö ni'andrö ba döi Yesu, ha sampai ibe'e Ama ba zorugo. Tapi ba zi tambai da'e, da tobali ita ono si sökhi amuata. Ono Lowalangi. Sangandrö hadia ia zi tobali hakda khö Zo'aya. Tapi ba lala wa'aurida si ero ma'ökhö göi. Da'ö wa'ono Lowalangi ita. Fatua lö uduhö da'e, da taŵa'ö khö nawöda ua. Hauga gamatau ono Lowalangi kau. Hauga gamatau. Hauga gamatau ono Lowalangi kau. Ta'osa ojai kebe. Datang.